stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semuanya. Jumpa lagi dengan saya Jurnadi di sini di channel Juradi, teman-teman. Ya, di belakang kita ini ada dua Yamaha New MX yang versi terbaru 2022 ya. Ini warnanya warna biru dan warna cyan, teman-teman. Kita akan mengulasnya kedua motor ini. Apa sih perbedaannya? Dan satu hal, teman-teman ya. Di video ini bakal saya bahas permasalahan yang sering terjadi di Yamaha MX dan solusinya sudah saya temukan di sini ya. Simak terus. Jos. Ya, sobat semuanya. Nih, sudah jelas ya. Kedua motor Yamaha MX ini baru datang kemarin ya. Ini yang warna blue dan sebelahnya warna cyan ya. Oke, untuk Yamaha New MX yang versi terbaru ini variannya ada 3, cuma ada tambahan satu yang SE, teman-teman ya. Jadi warna biru ini, warna cyan, kemudian warna red, dan yang terakhir adalah special edition 60th anniversary Yamaha ya. Nah, untuk harganya sendiri di sini di Kalimantan Tengah harganya cukup reasonable, yakni di angka 27.440.000 yang tipe standar ini, teman-teman ya. Nah, kalau yang tipe SE itu harganya cuma beda 50.000 ya. Jadi yang tipe SE itu harganya 27.490.000 rupiah ya. Nah, di kedua motor Yamaha MX ini kira-kira apa sih yang ditawarkan? So, simak video ini ya. Nah, di bagian visor kecilnya ini ya, ini warna hitam, teman-teman ya. Hitamnya ngedop nih. Cuma yang warna biru ini tidak ada tulisan Yamaha-nya di sini ya. Beda dengan yang sebelahnya. Nah, tuh kan ada Yamaha, ada stiker Yamaha-nya di atas sana ya. Kemudian untuk cover stangnya warnanya biru dan hitam tadi ya. Birunya glossy yang ini. Kemudian untuk headlampnya tentunya sudah LED, teman-teman ya. Disuplai dari Stanley. Ada 3 cluster, di bagian tengahnya high beam, di bagian kanan kiri adalah low beam, teman-teman. Kemudian ke bawah sini, nah yang menarik di sini, untuk cover dasinya warna biru glossy, namun stikernya warna cyan, teman-teman ya, seperti ini. Nah, begitu ya. Jadi seperti apa ya? Ngikutin garis bodinya yang seperti ini ya, gitu ya. Cuman jangan skip dulu ya, karena di video ini bakal saya ulas permasalahan di Yamaha MX yang versi lama sampai baru-baru ini ya. Ada permasalahan yang sering timbul di suara mesin dan permasalahannya sangat mudah ya. Sudah saya tanganin ya beberapa motor karena saya juga mekanik motor, teman-teman ya. Oke, lanjut. Nah, untuk Yamaha MX ini, untuk bagian lampu senjanya sudah LED tentunya ya. Di bagian kanan dan kiri seperti itu. Nah, keren kan? Kemudian di bagian bawah lagi lampu sennya warna lensanya smoke, teman-teman. Walaupun masih bolam biasa ya. Nah, seperti itu. Kemudian di bagian fendernya. Nah, fendernya ini cukup warnanya nggak biasa ya. Ini warnanya warna hijau ngedrop ya. Kalau dari jauh sih seperti warna hitam ya, cuma ini bukan ya. Ini hijau doff, teman-teman. Ini di bagian depan spakbornya bertuliskan Yamaha, ada stiker Yamaha warna biru ya. Sedangkan di Yamaha yang MX yang satunya nggak ada stiker di bagian spakbornya, polosan ya. Terus, nah yang keren juga di bagian velgnya warnanya biru, teman-teman ya, warna biru khas Yamaha ya. Yamaha Racing tentunya. Kemudian di sana juga sama ya, warna biru. Itu warna biru ngedov ya untuk bagian velgnya. Nah, motor ini juga sama, harganya cuma 27.440.000 ya. Kalau di daerah Jawa sekitar 25 jutaan, teman-teman ya. Bagaimana di Sumatera atau di Papua, silakan teman-teman komentar di bawah ya, biar yang lain juga tahu ya. Kemudian di sini, teman-teman, di bagian cover side kanan ini juga warna ngedov ya. Warnanya ini hijau ngedov, cuma ada glitter warna hitam, teman-teman ya, seperti itu ya. Kemudian di sini ada stiker garpu talanya ya.
bukan emblem ya, garpu talanya. Kemudian di sini, nah iMakingnya ini fontnya berbeda dengan Yamaha iMaking sebelahnya sana ya. Nah seperti itu. Nah MX-nya ini fontnya besar ya, besar. MX-nya warna biru di atas, kemudian di bawahnya warna cyan ya. Jadi paduannya stikernya oke nih ya. Atas dan bawah beda ya. Di sini ada coretan warna biru dan Yamaha-nya bertuliskan warna biru sangat gede ya. Dan di sini ya nih yang paling gua suka di sini nih. Jadi di bagian sini dan di bagian bawah sini ada seperti semacam ram air ya. Buat penembus angin ya, biar enggak aerodinamisnya lebih enak lah, lebih oke ya kan. Seperti itu. Nah. Oh, udah jauh oke nih. Keren ya. Ini bagian tengah ya, asimetrisnya warna biru glossy ya, dan di sini ada stiker racing Yamaha ya, warna putih dan warna abu-abu di sini, sama seperti R15 teman-teman ya. Kemudian di sini juga sama ya, warnanya biru juga, gitu. Bagian samping sini, bagian bawahnya warna biru ya, jadi menyatu antara atas dan bawah, seperti itu. Dan sampingnya semua warna hijau doff ya. Cuma hijaunya nggak terlalu hijau banget ya, hijau agak-agak gelap ya memang. Dan di sini ada stiker warna cyan ke belakang, ini ya, tajam ke belakang. MX-nya warna hijau dan gradasinya warna cyan ya, gitu. Itu kemudian di bagian sini untuk bagian footstepnya. Nah, footstepnya warna sama ya seperti sebelum-sebelumnya, warna hitam doff ya. Dan sini ada baut L6. Stepnya juga chrome, gak ada ubahan. Terus di sini ada baut ya, cover daripada silencernya ya, warna hitam ya tanpa dicat nih. Dan di end capnya berwarna silver teman-teman, warna doff ya, gini. Untuk bagian ban belakangnya ukurannya 120/70 sama dengan Yamaha Fiction ya, ring 17 teman-teman, dan disuplai dari RC ya. Di sini untuk bagian pengeremannya disuplai juga dari Nissin, single piston, dan cakramnya tidak ada gelombang teman-teman. Untuk sok belakangnya tunggal tanpa ada settingan ya. Kemudian di sini untuk bagian behelnya warna biru glossy teman-teman, dan di sini ada emblem garpu tala ya, seperti ini. Kalau kita cek dari samping seperti ini perbedaannya antara warna cyan dan warna biru ya. Nah, kira-kira teman-teman mau pilih yang mana nih? Apa yang warna biru atau yang warna cyan ini ya? Dan satu ini udah punya orang ya, kalau yang ini sepertinya belum. Nah, seperti itu. Nah, untuk bagian cover side kirinya seperti ini ya. Untuk yang warna cyan ini cukup berbeda memang. Nah, kan? Garis-garisnya lebih tegas yang warna cyan ini menurut saya. Nah, lebih rame ya tulisannya, sedangkan yang sana simple banget untuk tulisannya. Nah, nih bakal saya buka nih permasalahan Yamaha iMaking lama yang berbunyi kletek ya. Masalahnya sangat mudah teman-teman ya. Ya. Jadi yang sering saya temukan itu masalahnya dua ya. Pertama adalah tensionernya ya. Nih, tensioner atau setelan kamrat orang bilang itu yang bermasalah. Kalau yang dulu ya, tahu kalau yang sekarang udah di-upgrade sepertinya, jarang sekali ditemukan. Kemudian ada di bagian ini nih, setelan klepnya ya. Setelan klepnya di atas sana itu kalau udah pemakaian lama ya, itu kebanyakan dull teman-teman ya. Kalau di setel beberapa menit dia bakal bunyi lagi. Saya pastikan dan positif adalah itu yang bermasalah ya, bautnya dull. Itu baut cukup murah harganya ya, nggak terlalu mahal. Saya beli kemarin cuma harga di sekitar 40 ribuan lah ya, kurang lebih ya. Kalau yang KW yang merek MPP kalau nggak salah itu nggak terlalu mahal juga, lebih murah. Cuma saya sarankan pakai yang original saja ya, itu. Jadi pada saat teman-teman mendapatkan Yamaha iMaking yang seperti itu, tidak perlu bingung, tidak perlu panik ya. Cukup bawa ke dealer terdekat atau bengkel langganan sobat terdekat ya. Dan biayanya nggak terlalu mahal juga ya. Jadi masalah di situ. Sisanya kalau Yamaha iMaking selama ini tidak terlalu banyak masalahnya, cuma di situ yang dulu ya. Kalau yang sekarang karena baru ya mungkin tidak terlalu ada ya. Hampir tidak ada saya bilang.
Ya paling ya mungkin ban, ya biasalah kampas rem, rantai itu aja mungkin ya. Nah, untuk Yamaha Making ini juga untuk speedometernya ya teman-teman. Speedometer udah negatif LCD teman-teman ya. Jadi tidak nggak terlalu monoton yang seperti sebelumnya yang cuma ada analog dan warna hitam putih. Sekarang sudah warnanya biru di bagian backgroundnya, jadi negatif LCD ya. Dan fitur-fiturnya cukup lengkap dibandingkan kompetitornya. Ada stop engine, lampu ini ya, lampu hazard, starternya, pas beamnya juga ada nih. Ya. Tuh, keren kan? Tuh, ya. Dengan harga cuma 27 jutaan teman-teman bisa membawa motor seganteng ini ya. Bagaimana pendapat teman-teman tentang Yamaha Making? Silahkan komen di bawah ya. Oke. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jos.